Cette émission vous est présentée par Mythique Suite et Villa, en partenariat avec Jubilee Insurance. Sandrine, zordi dime sa. Magazin la pou ferme la, Sandrine. Degaz twa, ki to pe fer? Sorry, mo ti pe met soulie. Eh! Mo rob sa ti al lontan, to pou larzi li? Ki pou larzi li, Sandrine? Aret to bann manier la, enn rob prete sa, Sandrine, li pa pou larzi. Apre ou pe koz enn ta. Atann, to la pa pou mwa, ha? Eh, sa kanson la, li deza larz, mo pa pou relarz li plis ki sa. Apre sink fwa mo met sa, sa semenn la, to pa dir mwa nanye, twa, to pa mete, ha? Eh, be tou kou li le ou ki mo pou mete. To kone kafe, pran kanson la pou twa. Eh, atann, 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 aret, ha. Mo bizin filme twa, mo gagn prev. Sandrine, kan sa magazin la pou ferme laba, ou pou gagn ou linz. Apre ou fer pa la pou mem, mo bien ale touzour. Ale, retir, retir. Sandrine, met enn serye. Retir. Sandrine. Mo bizin prev. Noemi, retir. Alison! Ki to bizin? Wi, wi, ki to bizin? Zordi ki zour? Merkredi ki fer. Me ki zour ti ete? E ki larout la, ki to bizin koze? Zisteman, to pe dir, me ki sa? Yer ti mardi, ti ena bazar legim, ti de zour pou ale. Ah bon? Zordi to manz karot pouri an matin, tande? Eh, si ou anvi manz ou karot, manz ou karot, fer rezim, bwar delo. To rezerve la? Non, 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 bon. Oh. Anvi manz ou karot, manz ou karot. Fredo, Fredo, tu vas pas me croire, je l'ai vue la dernière fois. Elle est canon, Fredo. Eh, un canon. La, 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 regardez, monstre comme si, hein. Ouais, beauté. En plus, elle a un petit pas choc arrière, ça, Fredo. Tu m'as compris. Ouais, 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 ouais. Seulement, Fredo, je l'ai regardée de plus près. Je l'ai regardée de plus près, Fredo. Elle est malang. Elle est yak. Elle est, moi, je rentre pas dedans, Fredo. Je rentre pas dedans. Non, quelle horreur. Jamais. Hein? Je te parle de ma voiture, Fredo, avec cette interdiction de laver la voiture là. Comment tu fais, toi? Eh, j'ai une belle bagnole, mais je suis pas foutu de rentrer dedans tellement c'est yak comme si. Hein? Comment tu fais, toi? Allô? Il a coupé ce boug-là, il m'a mal compris. Sa ki enn kouyon, sa. Fredo?